Cuimhin liomsa nuair a thosaigh mé ag imirt ar tús, thiocfadh le iriseoir dul go dtí traenáil cibé oíche a bhí sé ag iarraidh, you know, agus thiocfadh sé labhairt le cibé duine a bhí sé ag iarraidh agus cuid is mó den am gheobhadh sé agallamh le duine ar bith. Ach ní ní sin an dóigh atá sé anois. Cuimhin liom go maith nuair a bhí mé ag imirt, bhris mé mo shrón, mo srón i gcleamhnas agus bhí Tomlin Ó Cearnaigh as Raidió na Gaeltachta ag an am ag cur, dhéanamh agallamh liomsa agus bhí fuil achan áit, you know, seo sa lár na nóchaidí. Ní, ní tharlódh a leithéid sin anois. An cairdiúil imithe amach as, tá sé uilig déanta anois go proifisiúnta ach mar a dúirt mé, sin, sin an saol atá ann faoi láthair. Síos fríd na blianta bhí scéaltaí mór nuaíocht ar, ar, ar an bpáipéar nuaíocht agus bhí siad faoi saol pearsanta na n-imreoirí. Tá sé i bhfad níos com, competitive anois i measc na, na meán iad féin, you know. agus tá duine amháin ag iarraidh scéal níos mó ná duine eile. Sílim gur chuir sin suas ballaí idir idir imreoirí, bainisteoir agus an meán cumarsáide. Giota beag ach sin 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 an tús. Na pundits, tháinig tháinig sin isteach go mór le le blianta anois fosta agus tá siad raibh siad ag amharc ar na imreoirí agus na bainisteoirí i bhfad níos i bhfad níos critical a bhí siad you know sa seachtóidí agus na ochtóidí agus fríd na nóchaidí. Tá sé ag dul cosúil le spórtaí eile, cosúil le sacar agus a leithéid agus agus rugbaí agus tá siad ag déanamh i bhfad níos mó caint faoi roimh an chluiche agus i ndiaidh an chluiche. Anseo sa chontae s'againne, you know, tá tá páipéar nuaíochta amuigh achan lá sa seachtain. An rud a chonaic mise a tharla le le cúpla bliain anois, bíonn na páipéirí náisiúnta ag piocadh suas na scéaltaí a bhíonn sa páipéar áitiúil. Thiocfadh leis an bhainisteoir a bheith ag labhairt le iriseoir achan lá, achan lá sa seachtain agus achan uair, achan lá. Bainisteoir ar bith atá atá ag iarraidh giota beag a choinneáil idir é féin agus na meáin, is dóiche beidh sé ag déanamh an rud céanna do na muintir áitiúil is atá sé don na meáin cumarsáide náisiúnta. Bíonn na bainisteoirí agus na imreoirí ag iarraidh úsáid a bhaint as an as an meán cumarsáide le scéal iad féin a chur amach ansin agus you know tá siad i gcónaí ag caint síos a chuid chances féin agus tá siad ag caint suas an foireann atá siad ag dul a bheith ag imirt so you know tá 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 cluiche beag ag dul ar aghaidh ansin fosta i rith an am.